Чыланнығ аалдағы пасталығ школа ікі квартиралығ тураның пір чардығында орныхча. Пеер ол 2003 чылда кӧскен. Пастағы кӧріске ӱр ле нимес тус, че тура 1990 чыллардох пӱдірілген. Пу тусха анда пір хати даа килкім тыхтағ тоғыстары иділбеен полған. Пӱӱл ол кирекке республика бюджедінең 1 миллионҷа салковай пирілді. Пу наада Таштып аймааның пазы Алексей Дьяченко паза Ӧӧркі Чӧптің депутаты Наталья Кокарева тоғыс хайди парчатханын кӧрерге ӧнетін кил пардылар. Подрядчик пеер ирткен айның ортазынзар кірген. Идер ниме уғаа кӧп. Іріктеп парған брустарны алыстырарға, стенелерні істі-тастынаң чылығлирға, наа кӧзенектер турғызарға, пее салып, чылығ пирҷең системаны пӱкӱлезінең наачылирға. Ӱгретчі Татьяна Чебодаева тоғысчыларнаң тоғазарға кӱннің дее сай кил парча. Алызығлар харах кӧзінде. Ӧріністіг, хайди тигі, хайдағ ол полған школа. Ремонт иділбеен же, кіргеннең сығара пу школада. Ам хайди алысча, кӧрінче. Ӧріністіг, конечно, что андағ школа алысча. Тастын прай мағат ит саларлар, чоохтапчалар, істінде прай ниме, и чылығ полар. Тыхтағ тоғыстарының сметазына тураның хырын алыстырары кирілбеен. Ол тоғыс соонаң пасха проект хоостыра иділ парар тіп ізендір салған аймах пазы. Наа ӱгредіг чылында олғаннар пӱкӱлезінең наачылалған тура кірерлер. Пӱдірігҷілер ізендірчелер, тыхтағ тоғыстарын кӧрілген тусха хайди даа тоос саларлар. 20 августха читіре прай ниме тоозыл парарға кирек, ремонт тоғыстары. Но хайди подрядчик хайди чоохтанған, хайди ізендір салған, что маңнанар 20 августха читіре, сағынчам, маңнанар. Пӱӱл чайғыда тыхтағ тоғыстары ідӧк Индіркі Ибіг аалдағы пасталығ школада иділер. Пу кӱнге Улуғ Сейдегі школаның спорт залы пӱкӱлезінең наачылал парды. Прай ӱс школа республика бюджедінең 3 миллион салковай пирілген.